Tíoríb tá muid beo bríanann seo léamh na nuacht don 7 lá mí bheithimh 2017 sé chéadainn. Mar ecinn se bhún victuis thosacha New York Times neamh tá muid bPáras os chóir Notre-Dame áit a rá Ionsaí fólíní. Ionsaí fearr a rá casú rá bheartú aige, sé sin bhí sé bagart casúir. Agus a gluoch don tíre é seo ach lámh chué agus gortaí ué. Gortaí pólín freisin ach bine méid. Uber. Tá droch cháil Uber na léithintí seo as an mí úsáid a dhéanann siad leis na tiománaithe. Agus tá fiche duine bhris as a Boston agus sa bhfuil bat agus bóthar feite acob. Tugadh an bhróg dóibh I bhíonar se an leasathe atá Uber I dtéanna féin agus ag tuairt a bháchail Lochtanna. Tá rá fiosrúchan siúlanis isteach sa láthair oibre seo d'ime ón ráilí go dona is cosúil. Curú cluisiú ina leithseáil ampur mí dhéanasach agus tá an chomhlachtanis I gcéir sríanachar an aschar na hiarmhartaí ón srá nochtathe seo ón láthair oibre. Nochtathe nimhiúla mar is eolachach. Well, deirtearnis gur sleamhnaí na honsaitheoirí I Londain thar na fórsaí sláindála, thar na fiosraitheoirí, thar an gcóras agus tá brú a bríomhearanis a bhíniú conas cáiliú na cóirthaí go raibh na triúr seo, go raibh an triúr seo dainséireach. Idir dálín fóras propaganda ón Stát Islamach ó gamaliscil fóras propaganda agus ag bordal eitlein san Nidáil. Bhí sceithire de chuid an FBI tar éis sceithe dhuine acu agus sleamhnaí an tríú dhuine isteach as éidirn is cosúil. Trump. Tá sésin tar éis a ládar a chur isteach sa bhíoch sé sin an san nainnes, san easaontas, san achran idir an Arab hádach agus Catar. Is cosúil go bhfuil sésin ag ghlacha creidúna as an Mairt tá dionta ag na tíortha leathanis hádach in Catar ach
an rud atá tarlaíonn seo ná go bhfuil caidreamh stratéiseach idir Catar agus Meiriceá na sin muil. Gach seans nach rá is ag an uachtar an Trump go rá éon éon mhíle trúpaí Meiriceánacha bhunáit i Catar agus anois ba an bhunáit sin i mbaol maiall an ládar seo chur Trump isteach. Cibé tá caidreamh tá gaol idir Meiriceá agus Catar tiontathe ar a cheann muna bhfuil sé chur béal faoi amachchas amach. James Comey Der James Comey nach rá sé géirí bheith in éanaar leis an uachtar an Trump agad fi brú rudí dhéanamh a bhí in aghaidh dlí. Well, tá Donald Trump tácaí amach in aghaidh cóan tú fárais. Ach má sé níl na Stáit agus níl carrachaí Meiriceá ar an leathanach céanna. Agus cheann an ruáthais in aghaidh gníomh Trump tá Jerry Brown California 16 bliain dús agus é fós ag treo leis bailú dír. Ceiricha bliana caite aige sa síl poiblí ach cá bhfuil sé níos 16 sa tín agus é an go neamh figiúil mar tailleoir son na timpeolacht a bailú dír. Tá cló úr á chur scailíní ach ní gúnaí margheall bheartais Stáit ná carrach ná baile. Ach de bhár airgead na milliúnathe sé sin tá Mark Benioff príomhfheidhmeannach Salesforce rééis príomhaidí scailíní $100 million cad é foclainn achar Dúntas a thuairt dóibh mar dúntas nuálaíochta agus sa meart céanna tá sé achanní arab bhreanúir féin mar bhunaí gnónaí nó thionscnta agus ní mar muirlaí. Well, cábis. Tá na scailíní cibé á nachrathú agus á nachóirú. Níidir cheartúin bheith úsáid ar báistí scaile mar béite hástálathe ach sin atá arsúil againn. Is agam ceir de Cinque Terre ach tá obair cloise san Idáil cheart a chuomhnú dar le réint ar Europe. Tá fórsa déanta sús as Curdaí ón Tíre agus mílistí Arabacha géirí an Stát Islamach a dhíbert as Raqqa i leo.
Tá na réamh thodhchain tharlatha inis in Ionsaí agus is sé Philip D. Murphy an déanlach rána chutíontachta donna déanlaí agus si Kim Guadagno leas ghabharnóir faoi láthir rána chutíontachta na boblach dánach. Díma orm faoi seo feimimenoch ard is Phil Murphy in Goldman Sachs agus fágann sin New Jersey in Rím na bhear go fóil. Cúisiú fearr sa Franks as buachail 5 bliana d'aois a lábhachu. Tá teistiméireacht tosaí I dríal Michelle Carter. Seo focail inis becheart a bheithem agus nach bhfuil. Spag, Meiriceá, spag buachail chara lábhachar ina bhás féin. Suíomh chluife thugann an tionchúiseoir a méidihí arsúlaice. Scútar Gennett bailú ír tá sé tríis seo ceann nachmeach baile agus bhí sé agam lorg mé an ceann sin hána. Bhfuil sé ceire ri baile in san chluife in Cardinals St. Louis. Jrad siad iad go hamlan. Tá sainneolathe ag ceistú na buntáistí seochas as pleananaí an rialtas sionscnamh infrastruchtúr poiblí príomháideach chur ar bun. Tá Adnan Khashoggi an man gur arm marv in Isha Hochtúhéan, bhí deireadh sé seimhir as cuimse sna seachtóidí agus ba hampla de híal na bhfuil sna seachtóidí agus sna hochtúidí. An bhfuil cratha cafaí wet, well, sé go Starbucks tá ceistanaí á gur faoi chafaí fuair ach fa túd reagra in Starbucks. Cúpla focail faoi réaltaí mórchlú, ceiliúrán ag cim sa bhoclair an seo. Ceiliúrán, sin ceann nuadam. Ceiliúrán. Fanhí mé le ceiliúrán. Ní mé cínte faoach fanhí mé leis. Tá lína áirithe, déagóidí go háirithe ag sruthú a síolta híomh na Italy mar live punk lí an táimistí ach leanna mé raí mar idir Magnuson hosama críoch nóime. Ardán Idirlín is live líon ar féidir leis na ceiliúráin seo. Na daoine seo bhfuil stádas an cheiliúráin acu a hapú. Tá si teachta dír an clú seo, a bhaint leasas, a bhaint buntáiste as, agus idir dálín tá na módíní, na leantóirí, ag íc as an omrol dlúise seo. Tá agam gur
gur frost neamhcha tianta sin is an omral agus seachmol nó merval dalfa agus nó ní léon dlúise arsúlann se sin dlú chaidirh arsúl ach séidir íc as an cuma is dócha cuma an dlú chaidirh sin trí teach san é cheola ag na daine agus a héad ar nó siad san na táfáil neargeach. Tá choláiste agus olscailní i dríbleid mar is sandúil agus tá siad ag lorg Baltaí Valley conas na bearnaí sciilní seo a líonú sé sin na hoscailní ag ligint macléin isteach nach bhfuil réamh cháilethe den hoscail agus an sin caiil sí daileáile daoine beidir nach bhfuil feibannaí mór léthóireachta acu feibannaí ara acu feibannaí meabhrach go leabhradí mar sin. Well, sin iad na scéalta móra, cúpla frás eile ag an seo. Má tá gnághine sa síl tá an éilítán freisin tá sco eicma. Má hagan ahrú mór ar igiúirí is ahrú as ébanna. Má tá an bí gomádaid tá sé cothúil, cohíonn sé ó. Tá sé bethúil, beithíonn sé ó. Tá sé foláin, duann sé maithasnait. Cad é difriocht idir tortéis agus sotal? Ceistú dearan gur bhéh tortéis an méid tarsúla Donald Trump agus sotal méid tarsúla Emmanuel Macron. Tá muid caint mean difriocht ar nó. Más duine suair cús, duine deas geall gáireachú. Cé cad leis a bhrisin tú de chéalachan Brickfest i d gan ná. Sé céalachan an ná séanna ó bhí. Rudí dhéanann tú tá súile agam i rith na híche. Céir do thugtar ar leatholas na maidiine cabhair. Céir do thugtar ar leatholas an tráthnóna cunneascar nó contrá. Tá túr Eiffel san chóirech. Bhfuil éon nua duile le ráthagam? Níl. Tá me ag éirí as. Bin iad na scéalta mór nuaachta don 7 lá meitheamh 2017 chéadaí. Súil agam go bhain sibh tainmh úsáid as agus go mbeidh muid an caint le chéile arís ar a bhád. Go nuaidtíir sib go léir.